Hikayat Tunteja, Cinta dalam Jerat Tua. Alkisah pada zaman dahulu kala, di sebuah negeri yang makmur bernama Pahang, hiduplah seorang gadis bangsawan bernama Tunteja Ratna Benggala. Wajahnya bagaikan bulan purnama, tutur katanya lembut menyentuh sukma, dan akhlaknya mencerminkan kehalusan budi Melayu sejati. Namanya bukan saja masyhur di negeri sendiri, bahkan sampai ke telinga Raja Malaka, Sultan Mahmud Shah, yang menambahkan Tunteja sebagai permaisuri. Namun, Tunteja telah dijanjikan kepada seorang ulu balang gagah bernama Megat Panji Alam. Perjanjian itu bukan sekedar soal cinta, tetapi juga maruah dua buah keluarga besar. Mengetahui hal itu, Sultan Mahmud Shah tidak gentar. Baginda mengutus pahlawan terhebatnya, Hang Tuah, untuk meminang Tunteja. Bukan sekedar sebagai wakil, Hang Tuah diberikan amanah untuk membawa gadis itu pulang dengan cara apa jua. Hang Tuah berangkat ke Pahang bersama beberapa pengiring. Tibanya di sana, dia tidak terus berjumpa Tunteja. Sebaliknya, dia mendekati dayang-dayang istana, menyulam kata dan budi menyelitkan kisah tentang Malaka yang megah dan Sultan yang agung. Perlahan-lahan, nama Hang Tuah mulai disebut-sebut, dan satu malam yang sunyi, dia berjaya menghadap Tunteja secara rahasia. Tuanku, bagaimana? Kita mohonlah rahmat. Kata Hang Tuah dengan penuh hormat. Tetapi Malaka menantikan bunga itu untuk menjadi permaisurinya. Tunteja terdiam. Hatinya berbelah bahagia. Dia tahu akan sumpahnya dengan Megat Panji Alam. Namun kata-kata Hang Tuah membawa 1000 bayangan indah. Hari demi hari, Hang Tuah menyulam kata, memuji budi, memetik surunai pujangga, hingga akhirnya Tunteja luluh. Pada suatu malam, ketika bulan separuh melingkar di langit, Tunteja meninggalkan istana Pahang. Bersama Hang Tuah, dia menaiki perahu menuju ke Malaka, meninggalkan segala yang dikenalnya, keluarga, negeri, dan tunangannya. Namun, langit tak selalu cerah. Dalam perjalanan, Megat Panji Alam menyadari pengkhianatan itu dan mengejar mereka. Pertarungan sengit berlaku di persisiran laut, dan Hang Tuah dengan segala hikmah dan kekuatan mengalahkan Megat Panji Alam. Lalu mereka meneruskan pelayaran ke Malaka. Sesampainya di istana, Sultan Mahmud Shah menyambut Tunteja dengan gemilang. Namun dalam hatinya,
Tunteja merasa pedih. Dia sadar bahwa cinta yang dijanjikan Hang Tua bukan untuk dirinya, tetapi demi Sultan, dan Hang Tua hanya menjalankan perintah. Tunteja akhirnya menjadi permaisuri Sultan Mahmud Shah. Tapi cinta yang pernah mekar dalam hatinya layu sebelum sempat berbunga. Dalam senyum, dia menyembunyikan luka. Dalam istana, dia menyimpan duka. Hari demi hari berlalu di istana Malaka. Namun Tunteja masih termenung di kamar permaisuri. Dari celahan tingkat bertirai halus, dia memandang ke arah laut Selat Malaka, seolah-olah menanti sesuatu yang tidak akan kembali. Malaka, indah. Bisiknya kepada dayang-dayang. Namun, hatiku masih tertinggal di Paham. Hang Tua sudah tidak lagi datang menjenguk. Setelah Tunteja diserahkan kepada Sultan, dia kembali ke tugasnya sebagai laksamana. Seringkali bayangan wajahnya muncul dalam lina Tunteja, bukan karena cinta yang abadi, tapi karena keliru yang tidak terjawab. Apakah benar dia mencintaiku? Atau akulah awat dalam permainan kuasa? Sultan Mahmud Shah melayan permaisuri dengan penuh kemuliaan. Tiada kekurangan dalam layanan baginda. Pakaian sutera, permata dari seberang, syair dan persembahan dipersembahkan saban malam. Namun, tiada satupun yang menyentuh hati seperti puisi Hang Tua dahulu. Teja di awan, cahaya di mata, di bawah arus, hilang semesta. Kalau rindu dapat diucap, maka gundah takkan menjerat. Itulah bait-bait yang Hang Tua dengarkan saat membujuknya di Taman Larangan Pahang. Kini, bait itu menjadi racun yang membungkus ingatannya. Pada suatu senja, ketika langit disimbah cahaya jingga, Tunteja berjalan sendirian ke taman istana. Di situ, angin laut menyapa rambutnya yang panjang, dan aroma bunga kenangan menginjikkan kenangan. Tiba-tiba, dari balik pokok jati muncul seorang lelaki berjubah laksamana. Mereka berpandangan lama, tiada kata yang terucap, hanya mata yang berbicara. Suara Tunteja seram. Benarkah cita itu pernah hidup atau hanya titah yang kau turuti? Hang Tua tunduk, matanya redup. Suaranya perlahan. Ampun Tuan Putri. Aku manusia biasa, terhimpit antara taat dan perasaan. Tapi dalam tiap kalimatku dahulu, tiada dusta. Cuma aku bukan tuan kepada hatiku sendiri. Tunteja berpaling. Air matanya menitis. Tapi senyum pahit terukir di bibirnya. Aku hanya ingin kau jujur, karena dalam istana emas ini, kebenaran itu lebih berharga dari mahkota. Beberapa bulan kemudian, ketika Malaka bersiap untuk menyambut rombongan dari Pasai, Tunteja mengasingkan diri di perpustakaan istana. Di situ, dia menulis surat bukan untuk dihantar, tetapi untuk disimpan, karena terlalu berat untuk diucap. Wahai Hang Tua,
Aku bukan lagi gadis yang kau pujuk di Taman Diraja. Kini aku permaisuri. Namun, hatiku masih berjalan, belum punya tempat berpaut. Aku memaafkanmu, tapi tak bisa melupakan caramu merobohkan tembok jiwaku hanya untuk membina istana orang lain di atasnya. Jika benar cinta itu satu ujian, maka biarlah aku lulus dalam diam. Surat itu disulupnya di celahan kitab lama. Mungkin suatu hari nanti seseorang akan membacanya dan mengerti bahwa cinta Tun Teja bukan lemah, tetapi terlalu kuat hingga mampu berdiam demi marwah. Malam itu, istana diselubungi asap dupa dan bunyi gamelan. Namun dalam kamar permaisuri, Tun Teja rebahan di sisi jendela. Demam panjangnya semakin tenat. Sultan Mahmud Shah duduk di sisi, menggenggam tangan permaisuri. Teja, kau wanita yang mulia. Dalam diam, kau ajarkan aku bahwa cinta bukan memiliki, tapi memahami. Dalam nafasnya yang terakhir, Tun Teja tersenyum tipis. Wajahnya tenang, seperti malam yang menerima suratan takdir. Tiada tangis, tiada dendam, hanya keikhlasan yang mengalir seperti sungai yang akhirnya tiba ke laut. Tuan Teja dimakamkan di Merlimau, di sisi laut yang pernah menyambut pelayarannya dari Pahang ke Malaka. Di batu nisannya tidak tertulis Permaisuri Malaka, tetapi hanya Di sini bersemedi gadis yang cintanya dibawa ombak, tapi kesetiaannya kekal di pasir zaman.